Tuni khoa ihung kihoulimna diu topic chu ahile, GMFDI muna Pathen in eiho nam ihung dilnau chungchang thua seihil khomna ihin nei diu ahi ti chu hetsahna kahin nei kit in hintin, amasapen in naphat mun tah hon ti na chung cheh hon kipa thu kahin sei in tan. Kipa me ba. Kipa me. Chulai GMFDI muna hi tuchung hot topic chu ihe uvin, muntina kihoulimna ihin nei u, ahiloule muntina mi adem jong umin, a support jong umin, ahiloule aban le hiche laiya history khat chu ahi ahile, tuni chan geiya leiset khanggui thusima December date 5 Christmas a kimang khalou, tuchunga GMFDI muna Christmas ahin man thei bou hi, chu chungchang jong hi ban neicha kihoulimna ihin nei diu hintin, tuhin topic a ani lut pai jing, question a ani lut pai jing utin, amasapen a kahin chu midam taya ka first question chu ahile, GMFDI ministry nahin phudoh a hahsatna natoh dan le, ahiloule chulai kah lah a chu nopna natoh am ti hi nahin phudoh dan hon hoitah a namipi tianga hin chenna nahin bol masat pen thei diham? Kipa mana masat. Phat pha hi Pathen kathangvah in, tabang thudoh ho kihoulim thei in mo hi ahoi kasei. Hiche ministry hung kiphudoh dan le testimony hi avel vel tabang ahitan na, amasan jong nasei tauvin, channel chom in jong ahung dong in lam katoh so lam kana ha sei tai. Hijongle tunin avel in chomcha nan doh jeh chun hilchen kit ing kating. Hiche ministry hi, Tibukim-Lou ministry hi 2014 a chu inaugurate ahi. Le hiche ministry hung kibolna dinga, ahung kiboipina le, ana kitup ahilou le, ana kigonna chu kei khanga dinga 20 years ana che man ahitai na, kana tup ma, kana boldoh jou lou. Ipi jeh ham itile, ken huhhingna kana nei a chu, amasapen a chu mihem khat chu apenthah ahile, lhagao mang mat ding ti hi chu, lhagao mang mat ding ahi. Hiche lhagao mang chu, lhagao mang chu thakhat nei hijongle, ken kana tup pen le kana puhnat pen chu Tibukim-Lou ahi na. Tibukim-Lou ho chu leiset a jong kipana nei talou na, loi le pai adei banga atup adoi lhung jou talou. Hiche chu vangam achan kit nalai ding le puhnat um val jeng ahi. Hijeh chun hiche ministry hi kana tup in, ahinla khangdon lai ti dam aphat cha chun kana bol jou pon na. Pathen in pha ahin sah phat hon hintin, 2014 chun inaugurate ana hi in, Reverend Jangkholam Executive Director hi Siaman inaugurate hung bolpeh in na, thensona program hung neipeh in, program cha chu hiche ministry ana kihong doh ahi. Hiche sunga chu ministry khat bol, Pathen natong kiti chu, Pathen na dihtah a tong jousen ahet ding ahi, anom poi. Na, khatna a, ama kigel a, aman phante tia che aumin, Pathen in akou a, alhen mi aumin, akibang. Na, in Pathen in het jah a itoh aumin, Pathen in eihet jah a toh jong um kit in kibang lou ahi. Kisem thah ama peng thah um tabang bang ahi. Hiche va hin, ken hah kasah pen chu, kahinkhoa dinga hah kasah pen chu hiche keima tahsa na, kan thunun a, Pathen dei a, Pathen lhacha khat hina a, hin toh a hung che ding pa chu, hiche chu hah kasah pen. Ipi jeh ham itile kei chu mi thase kahi chu, mi tuidu kahi chu, mi hoidei kahi chu, mi imut che kahi chu. Nomsa tah a, idudu nia lupma toh a um ding chu mihing in kidei pen ahi. Na, Chinkholam jong chu chu adei pen ahin, ahivanga hiche ho jouse chu hin tha a, na, mitcho khat, amit che e hin the a, akengbai achat theilou khat a e hung kisom a, akhut neilou khat, ato thi ho in, selfie ho hung kidah ma na, ahilou le bu hung kibah a, hiche tahsa hin thunun a, zero a hin koi a, Pathen lhacha dihtah hina phondoh ding ti chu ka kidelpi pen chu keima ma kei hah kasah pen chu na, ka thunun lal pen le ka Pathen natohna, ka melma len pen le hah kasah pen chu Chinkholam in kagel e kei va. Hiche ho jouse chu Jesu tailou in athunun jou pon na, keima mihing hina dinga, ipi ham, ka tahsa lunggel pa, ka tha ding pa chu hah kana sah pen. Chulai nahung houlimna chu aloupi lheh jingin, tuhin chulai chun question addition khat kabol be nom in. Nahung kipat til a chun a, Chapang tibukim lou ding ti ho ijat nasin a na. Tuni kho hi hahsat genthei tah a nan sin tou pen hin tuni kho hi ijat nanei a chule, chi kikah lah chu tuni kho hi lolhing natup pen chu na, lolhing nakisah tam tia nan sei be pai. Akipat til a chu mi 12 ahiuvin na, first a kan umpi pat chu na. Moreh lang, hoilang, Kangpokpi lang, Assam lang a kona mi 12 hi, first a tibukim lou kachom a umdan chu ahitauvin na, ahung kipilha umdan ahitauvin. Tuni kho hin, kachanga kana kipan jongle tunin na. Tohkhompi evangelist pa ho toh kahung kitho tauvin. Gamtin hi Manipur sung hi kan chon lhon tan na. Tibukim lou umna jouse hi kachalpang vun ho, kakhot vun ho hi gari neo a na, tui pon pipi kakipu hon a, kalhai hon a, kaho tah chu kan boipi hon le, ministry kipatna chu vang evangelist pon nam nai pon na. Hiche jou a chu, chomkhat chomkhat jou a ama toh kahung kitho hon in. Hita chu Manipur kan chut hon le, mi 54,000 val tibukim lou hi kan chondoh hon tan na. Chua chun camp ipi ipi hung kibol le, tuhin kavetkol hon le, anni hi mi 40 kaval u. Alolhing mong mong kahi tin kakigel, kalolhing mong mong. Chujong chu lolhinna lentah khat. Lolhinna lentah. Tulai kasei dinga chu iga ve uvin ahile, hichan geiya tibukim boipi chu, Old Manipur a hi kasei khel lou le umlou maithei ahi. Hahsa e, kei jong kaging cha e. Chuchu hin tunia lolhin, nalolhin jeh tai. Tuhin thudoh aban in che be utin. Chulai hi na eiho jouse. A founder langa chu nang nani jao jeh chu, Sir Seichoi le umlou, a founding member nahi lou jeh chu na. Chulai ka question chu nang particular tah kahin pe hin tua hi, question hi nani neo na. Nge he. Answer khom khom hon di tan tin. Chi, Bible hi na, ga kisei hen lang hile, koi jui dia kipe ham, ape ham na, ahile, Bible hin Pathen a kanem ti hi na, question, answer dinga lom tah nang nia kona na, chi Pathen thu lampang hi nan donbut thei hon dem. Bible hi, adih tah chu Pathen in ahaina hu alha khum a. Alhacha mi 40 te chun chang khat jong kipel lou hel a. Lahdoh jong umlou, paimang jong umlou a. Um jong umlou ding a na. Hatbe jong umlou ding, lahdoh jong umlou ding. Pathen hinna hu alha khum Pathen thu hel hi. Mi 40 hon ajih uva jong ajih ho hi kikal lou hel a jih doh. Matthew a jih pan, Mark a jih pan, Luke a jong ajih soh kei vai vang a chu Bible hi mal khat jong kikal lou ahi na. Hiche Bible chu Pathen in ahaina hu alha khum Pathen thu hel ahin. Hiche vannoi mite alim le mel a sem mihem ten ajui dinga apeh ahi. Hiche apeh sunga chu hiche Bible jihpa hin, ka Bible jihna sung kei jong, hiche kal hin chat thei tapong atin ama hi akikha khumna umpoi. Vannoi mite jah dinga apeh athu ahi, Pathen thu hel. Chu aboina umlou, vannoi miten ajah ahi lou, hiche hin Pathen ama akikan khum poi. Pathen chu umlou umsah thei, umsah sumang thei Pathen ahi jeh chun na. Aman apeh thu ahin na, aneipa hin, achamkim sel e ahin, Bible sunga ama vang akihen tup poi. Hiche kal hin kei chat thei tapong atia jih lou ahi Pathen. Thilsoh ding jouse abona chu kijih lhing dih lou, apet tah soh ding ma. Example tu chu Meitei gal bang chu Bible a umlou. Kum hiti, lha hiti le hin, na khang uva Kukite chunga hitabang gal hung um ding ti kho ana jih lou. Ava gal um chu. Kipa umin, tuhin thudoh aban ani che be, pai kit utin laiya kahin doh nom chu, ahile, ipi jeh pen tah a, Pathen in, eiho eihung vil u ham na, lai mun hi, GMFDI mun hi, ahung vil ham. Chulaiya kasei be kit nom chu, addition kabol nom chu, vannoi leiset mun hi jal a na, chulai mun khalkhal a Pathen hung kiphong thei ham na, chulai mun khalkhal a Pathen ahung vil hi na, tuni kho dingin, loupi kasa thou in na, chulai kah lah hi ipi jeh a lai mun khalkhal hi ahung vil ham ti hi, nangni hon a question ahin hilchetna nan bol pai kit thei um dem. Hiche hi ajeh isei dinga le hin ajeh jong sei tampi um intin. Mu lou, helou, um talou, helou. Henge. Pathen houchate ihiuvin, Christian ihinau jong. Kum 100 val hung hitai. Hinla tahsa le lhagao a i nam sung u, i houbung sung u i vetna le chun Pathen lunglhai ding hinam ti hi nangin jong, keiin jong, koi hijongle na, kifeel thei. Ka ve leu hen kimuchen mama ahin. Hiche a hi achomlam tah a sei ding ahi, mihem sei a jong hi kidoi jou lou ihiu tam ti jong ti thei ahin na. Achu lhagao mangthai ding atam in, atam val tan nam sung uva hin. I society kiloikhomna jouse vetna le mihing minthan ding, hausat ding, tahsa lunggel ngan chang chu i bop jing u ahin, kitoh thei louna, kingailutna lhasam in. Khat le khat kidemtona, kiseisetna, khat na kilungbom thei lou dinmun ihiuvin. Ajona kei a sei dinga chu lou lho thingpoh ho gei gei a hi Pathen lunghanna, Pathen deilou a hi kimangcha gam ahitai kiti le kisei khel pon tin na. Hiche a Pathen in achaina kheh a, na nam sung uva tahsa lhagao mangthai ding asang ajan a kitol tan chu ka be ngam pon. Hiche ho hi na kithah semphat uva, gamsung ahilou le nangho tahsa na kisemphat diu hi keima lunglam ahi. Te ama tah in ngailut behseh jeh uva hi asoh kha lou, thil in ajah kha lou, ngailutna sangpen chungnung pen a hi i hung vil u ahi ti hi masan ka seidoh nom in na. Chule hiche lai mun an lhen khalkhal na jong hi ajeh tampi um ahin, mihing gel a chu miching mithem ahilou le mi loupi tahtah, degree sang tahtah inei ho jong Pathen jal tampi nam sunga um da lou ahin, houin thupi tahtah, in thupi tahtah ho jong inei gam u ahitai. Mihing lunggel, mihing mitvetna dinga chu athupi lailai chung kilhen na chun kilom tah ahi. La, Pathen in nangho lunggel toh keima gel kibang poi ti hiche ahi. Ka lungthim sukha tah khat le ka muchen khat chu ahi. Koiman ima gel lou, aching athem jong kium lou. An neh pa ding, tui don pa na ding mun meimei a mi tampi athasetna mun ahi. Mitcho elbai naupang chatmo umna mun kiti chu. Ahile, kilom lou tah, mihing mitvet ahivang chu Pathen in hiche lai mun chu mun noinung penpen chan lheng kit in. Hiche lai chu ipi kibol em tile, jo khamkham a sun le jan a Pathen maicham kisem a kibukim lou hon Pathen athangvah a, ahouna mun le ana damlou, taona ngaicha jousen an bel a, kitaopina mun. Hetthei changa, lhagao gilou ho toh kidin tia, kum lhung lha lhunga, asun ajan a, Pathen na kitohna mun khat ahi. Hiche ho chu Pathen in kan vetna, chulai chu mei neo khat vah lih lih chu kan mu a, hiche lai mun chu kan lhen ahi. Na nampiu houpina ding le, na nampiu ka vilna, ka houpina ding, chulai mun chu kan lhen ahi ti. Hichu. Adih hichu, Pathen in na. Ajeh chu thil dang, ipi, kitong kitham kisei talou chu, chulai mun a hi tuni chan a. Asun ajan a, jan kho sun kho a chu, kau le doi na bol ho, doi kilham a. Kau na bol ho, kau kiman a. Thilha, ahilou le site na, tuiten, pum pum a tol ho la kipe le, lu le pon ve se ge ge kive ho. Abon a chulai mun a na, kichol lou a sun kho jan kho a lim le mel mang lou a. Asun ajan a na hung kitohna mun chu. Ei mihing lunggel a jong Pakai in hung vil. Ahet lou le vang chu Pathen jong chu umlou hitante ti thei chan jong mihing hina kigel ahi. Hiche chu kilom sel a Pakai in hung vil vin kagel e kei vang chu. Kisei le kasei banga chu a point tam ahin na. Kamchang tah a Pathen lhagao in eihoupi nauva jong man eiseipeh u ngailutna kana kitohna mun. Atin hiche jouse hi kibukim lou ho jong hi. Chule ana damlou, mihing gam a vetna kida um tahtah um chu. Chu hi Christa ngailutna dihtah inei lou le chun, kiboipi lou beh. Kitham ngam lou ding, kinai, nai ngam chi chi jong um lou, tampi um. Sponsor cheng khat jong kinei lou, aniseh a mi 40 dinga bubel kisong thei chu, Pakai pan lou le thei lou. Ngailutna kana kitohna mun. Chu chu ngailutna bou a kitohna. Chule, mi noinung penpen hon jong, akisan phah theina dinga hi kei hin, mun noinung penpen kan lhen ji ahi, ati Pathen hin na. Hia chu, i vetna le, kibukim lou, mi noinung penpen ho jong chun, hiche lah a chu nam Pathen in nanam u kavilin, kahoupin, kangailu e, atina lah ama jong asan phah theina dinga chu, mun noinung penpen doh chu ahin lhen e, ti hi kasei doh nom e. Kipa umin, tuhin thudoh abana ni che be pai kit utin, chulai a kan doh nom chu, kan doh nom be kit nom chu hile, masanga gal khohset laitah a, Meitei ho le eiho kikah gal khohset laitah a chu, chulai GMFDI mun a hin, jat jat in kouna ani umin na, pastor ho hin, haosa ho hin, aban le nam sepai ho kouna umin na, chule amaho hi ipi dinga ani kikou ham, masang jong chun themkhat in isei khom tauvin na, nangman jong naha phondoh thou tauvin hijongle tunia kadoh nom chu, amaho hi ipi aseipeh uvem akou a hung ho chu na, chi result hi isei kha nai pouvin, chi jong hi nan doh pai pai kit thei uvem. Henge, avelin hitobang seitheina phat phat a eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe in, chule ave ho jouse jong Jesu minin kangailutna chibai kahin pe in, hiche hi, hilchetna jong tampi kana nei tauvin, tunin achomlam tah in hilchetna hin nei kit u le. Pathen in hiche gal hi nangho nam mite kakou nau gal ahi, ati. Tahsa le lhagao a ikisem phat theina diuva. Yes. Hitobang a hi lungling lou diuva, bel ding helou diuva, tijat tah ipi ham khat hi ijah lou uva le eimite lungtah mong mong hitauvin idinmun hi na. Gal hung kipat tilin, koimacha akikomto le akisongto ding bei helin, bel ding bei helin ihung um tauvin ahile, iumna mun cheh uva, hiche pat chun Pathen tilou bel ding neilou. Hiche laitah chu eipanpi diu jong umlou ahi. Hiti chun gal kipat masanga konin thilsoh tampi chulai muna ana umin kisei sem pontin, aphotchetna tampi Pathen in ahin tongin, gal hung kipat ding hoitah in naseipeh uvin. Hiti chun keinin jong jo chanin kana samphong lhonin, kana sei lhon jouse koiman ana tahsan pon. Achaichaina in, August, April, April 16. April 16, 17, 18 langa, phatah a, hiche tah Pathen in chulai muna hetsahna ahung nei ahitai. Hijeh chun kilungdong in keini jong phat sotpi ni hijeh a nam khat hi khuchilna, patepna kana nei lhonin, kana kidinte uvin. May ahung lhun ding, May 3 gal hung kipat ding, tahtah kon langa vang chu ima jouse picture hi kicheh mong mong ahitai. Pathen in chulai a, ami manchah pa mangcha in, thil chu kicheh tahtah in ahin seitan. Phaisung dunga um ho jong koudoh jing dinga thu eiseipeh jing lhon ahi. Phone jong kana bol jing lhon in na. Ahivang a hiche patna chu keinin jong hangsan tah a kiti le, koimacha ichan gei chu, hichan gei hung lhung mong mong ding ham ti chu ilunga umlou ahi. Ka phone ho jing jong chun, iti hithei ding ham, phaisung dung a boi jou ponte, sepai hijat, security hijat umna, keiho nin boipi uvin ati jing u ahi. Inkol kol hi ka ding le kitan. Atahsan theilou. Ahile, keini jong chu jou le, ahivang a kisei jing chu. Pathen a kon ahi. Ahivang a chu, jou le hiche ipi hung ti dem ti jong chu mihing lunggel a um da lou ahin na. Ahivang Pathen thuphon le Pathen thutep thusei ho vang khat chang akipeh lam pon. Nagel u sanga hung gang ding, nagel u sanga hung len ding hiche gal hi ati chu. Bep bep ma gel sanga hung gang ahitan. Hiche May 3 in gal hung kipan tan. Hiche tom lah dunga chu tua nandoh pa chu. Apoimo pen hiche, inampiu kitundohna dinga Pathen adei chu. Amasapen a hi nam natong, nam sepai, nam sepai jalamkai ho kou dinga thu eipeh lhonin. Hiche ahin, keini dinga thil bei hilou ahin na. Hitia koimacha toh ni kikilou. Chujongle kikiphalam. Mun nuinung pen, mi nuinung pen lah a um a natong. Pathen lhachan a tam nemcha ta chu kium a. Lamkai lentah tah ho khan houpi lhon ding chu keinin hah kasa lheh jeng lhon. Ahivanga, hiche chu akibol lou le, hithei lou ni ngai a, chu khonung le oimo chan kha ding ta keini number kahol lhon a, oipi hi chulai dinmun a hin tunin athah hahsa lheh jing in na, numei jo hi vangin hangsan in kol abol a, vanneicha ahoupi jing hin. Ken koma katoupi a kakol lhon e. Kakol lhon e ahile, achomlam tah sei ding chun, ahung phatchan ahung ve. Nam sepai lamkai. Ai, je. Ahin dallut uvin. Amun tah, amun jong ahung phachen tauvin. Hiche kikou masanga hi, nam sepai lamkai khat ani ahung lhailut ahi. Ahi chu amaho jong lunggim val. Hitobang dinmun lhung ding ahi ta. Upai nei ta. Ipi ti ding ta, taona mun chu Pathen agin jiu a chu lunggim behseh a hung lhailut u ahin. Oi Pu Lenkhou hin, oi Pu Jangneo hin, amani hung masat pen hi kalung mitlha amang thei hin. Kakichibai uvin. Sei ding bei hih in. Keini joh chun kale tilkhom uva, amaho lungmong a kikingai ding pi chu. Keini joh chun kapuilut in insunga kakihou uvin. Taona inei diu kati, katao tilou chu sei ding umlou ahin na. Katao khom uvin. Ahile, ahung kikou lona pen pa chu gasei leu hen. Ahung khom ginchat sanga tamjo ahung khom in nam sepai lamkai ho. Chua Pathen in aseipeh pen u. Keini miho hin achea le evangelist nu ham khat chun adeidei aseikhum ding. Nahiti diu, nakhati diu, ati ding ahi gel lou hin. Evangelist nu hi kihamsah lou hin. Kihamsah lou. Thuphon chun ama hi hamsah hi vin ati jing. Thil kidang tai. Aha ginlou phat le akijah theina dinga chu kei hin aphong sona eimanchah. Ama hi aham pou pou le hamsah hi vin ati jing. Mi ama lunggel sei a lah ding hi. Gao hi jong sei dan in agel ding hi, lunggel asei hisah uvin te ti chu. Ama tah in ahoupi na. Tunai tah in gao nei sei sei tabang van no. Na nampiu kisem phauvin, nam natong nahiuvin, tuchan nam na natong nauva hin kinungvet uvin, nang nalung u lhei nang tina, tunin galpi nanei tauvin, namelmateu tampi hung kon ho, asang ajang kitol ho, ina lo diu tam ti chu. Kakivet uvin ati chu la. Eihon isei ngam lou lou chan ho, seidoh dinga jong, tijat um leu leu a ahou jing ahi. Tun nakioina uvam. Achang amu le na nam na dihtah natohna uvam. Tunia namelmateu ipi ti nakidintepi diu ham, naneina uvam. Thal naneina uvam. Achang naneina uvam. Ipi ina lo diu tam ati chu amahon kiveto uva. Sei ding bei hel jing ahi. Hiti chun. Tahsa in chen ding nangma nangma ding nana kigel uvin, nanam na hi ahina bang tah nana toh talou jeh uvin tuni hin. Ipi nabol diu tam ati. Tunin bol ding nanei tapouve ati, amahon jong henge ti kisurrender u chu Pathen masang. Hiche Pathen lunglhaina khat ahin, amahon jong henge Pakai kabol khel e ati uvin. Ahet lou kah uva chu, hiche isei ho hi akungkal kungkal lut nei bou hin na, ahoupina sung hi. Counseling phatah a Pathen ama tah in ahoupi. Bol ding nanei tapouve. Hichun tua nabol thei pen u chu ipi ham tile, ka angsung hin bel uvin lang, lung kisih a, nataonau, namitlhi uva chu keiman nagal u kasatpi ding. Atia, ai, hiche phat na chu amaho jong hung bohkhup uma kituhtoh a, hiche ni kataonau tabang chu nung um nailou, kiti le kasei khel lou ding, kasuhmil lou. Mitlhi lon chot chot na chu bang nam sepai lamkai ho chu atao thei ding kigel lou hin na. Hung tao uvin ahile, Pathen in nataonau kasang tai atin. Nangho sepai sanga tamjo kavantil te kasolpi tai ati. Hiche a pat a thilsoh chu kikhel jing ahi. Frontline a jong, tale igal u jong na. Hi, meilhon angaito banga hi, ino thei mong mong lou hin, Pathen idinpiu kicheh tah a koi koi in ihet diu hin. Hiche chu amun tah a thilsoh chu lamkai hung photchen ahi. Hiche a hung sese vang hi, tuchan a hi, amun tah a hung photchen ho vang hi, Pakai jal a amaho tahsan na lhaso louvin, ading chah kei uvin amaho jeh in jong, adih in, kicheh tah a gamin phah thei chu Pu PS, Pu Jangman, Pu Jangneo ho hin, Pu Lenkhou kiti ho, Pu Jangboi, Kangpokpi langa kon in ahung in. Ahung sunsun vang hi, dat tah in kicheh tah in tuchan hi ading thei uvin amaho jal a Pathen kathangvah e. Hichu akhatna nam sepai ho kikouna hi. Nam natohna Pathen lungdei banga, kitah tah le ngailutna neitah nam natoh diu thupi ahi masat a hi. Abana hi, houlhacha ho hi kit in. Houlhacha ho hi May, kahet khel lou le May 11 to May 30 a hi houlhacha ho kou a, ahung ho hi gift jong apeh a. Chule hichea kasuhmil theilou le, tuni khochan a kalungthim a um jing chu ipi ham tile, hou lhacha ho, kalhacha ho hung uvin tia houna nam sunga ana nei hi. Hichea hin, ijat ham khat jong kahungin, tampin vang anel kal tai, hou lhacha hung kikou a pat hin, thunoh bou tam hung kipan hin. Hinla ahung jouse hin nang koi hijongle, apat tah jong asei jing ahin na, thuphon hung pat na. Koi nahi vang, atahsan lou jong na um uvin, khutia alung op kai nam vale, neihung patep uvin lang, itham ngam nam vale, neihung tham uvin atia, chomkhat thipchan a, phat apea, chance apea, inga jing u. Tuchan a hi koimacha tham ngam um nailou. Hiche ni jong chu mi 100 ding hi ahung khom hi, 150 acha. Koimacha ken patep mi ata tham ngam umlou hi. Hichu namaho ngan houpi tan. Lhagao mang khohsah ding kiti kei lhacha natoh adih tah pa chu ahi. Tunin na nam sung uva lhagao mangthai ding tampi akitol tan, hichu koi mopohna ham? Minthan ding, a degree sang sang in nakiteh uvin. A degree sang sang chu kalhacha alen in nati koi tauvin. Henge, aphai. Ahinla kei lhacha vang chu amangthai ding ho khamna thei a, nangho nam min natoh gao, nangho nam sunga alhungin, natu nachateu chunga alhungin, lhagao mangthai ding asang jan a kitol tan, hichu ho huhdoh ding khu, kalhacha ho mopohna kapeh nom, hoilam navet nom ti ta chu. Hia chu tunia hi cross chana keima in ngailutna a gal kajo a, vannoi lhatdohna dinga keiman kathoh galkai in, hiche ngailutna kei a hi nahung kilah lou vale chu nangailut theilou diu, najo theilou diu ahi. Namu theilou diu, hiche hung kilah uvin kati le tin. Gift jong ape in, ahung hon in. Ele hichea thil kidang tah khat chu ipi ham tile, lhacha ho hin tua hi every chulai muna hung ho hin Monday nilhah sin taokhomna ni jan lhah in jong anei uvin, keini jong kajao lhon in, chule testimony kidang tah tah aumin. Hiche nia hung ho tuchan a phatecha pang lhacha tampi aumin na. Amahon aphotchet nau asei uvin jan lhah in. Khatpa jong chun apatep dinga hung kai ati chu. Theologian khat kahin, MTh chai kahin. Theology a master chai kahin. Hitabang thu um phat in gal le tol nampi hitabang um lai tah bel ding helou le hichan geiya Pathen a kon hiti thu khat ahung kin pha hiam hilou ham kaphotchen nge tia hung kahe ti chu. Kahung in ahile, kei phat in phat chun patep ding kigo pa chun kahi neo sen phung ve ti chu. Nang hi atahsan a hung jong nahipon. Min seina kona nang kihetdoh a hung nahi in na. Nangin tahsan a hung jong nahipon tia ahi neo si an phon phat na hi ama hi kidang asah behseh a. O, chuvang hichan geiya hi thilsoh hi Pathen mong mong ahi ti hiche nia chu ken kaphotchen ahitai ti chu. Chutah le khatpa jong chu, evangelist khatpa jong chu, nivei ahin, amasan in nahung in, mipi nakho ho le houbung mihon navet ding hi, namu ding hi najachat nahung peipon nakinunle ti chu. Tunin nahung tan atia. Alungthim ana kigot na ho jouse sa aphondoh phat na, kaplha ta chu ama na, Pakai nangaidam in ata. Hitia chu atham jouse hi ama hina asei chu abona dih soh kei. Hichea ama tatoh a chu phatthei aboh a, tha apeh a, gift jong ana hom a, hichea asei thupi pen chu kalhacha hon nakhohsah diu chu adang dang sanga lhagao mang khohsah diu. Chule akhoh pen khat chu, kamaicham phung geigei hin nasubuh tauve ti hi jang kei a seipeh hi. Sum theng le thenglou nadet khan pouvin, maicham a hung kitoh ho hi sum ahi a atam pou le nakipah uvin, nalhan uvin. Hijeh chun kamaicham phung gei nasubuh tauvin. Hichu hi kadei pon kakidah e ti chan hi Pathen in hou lhacha ho eiseipeh u ahi. Chuchu hin chule abana kikou hi gamsung haosa ho ahin, haosa ho jong jang kei kei a dipna umlou a houpi Pathen in. Nangho chihna le thepna, nangho neiya nakilamdoh khut peh thei jong nanei pouve. Gamsung hi keiman napu napateu kitahna jal a kana okkhumsah, kana touphasah nahiuvin. Tua namelma hovin natoupha nasah le jo, katophasah nahiuve. Hiche gamsung hi ken Lhagao Theng a kana okkhum ahi. Tuin nasubuh tauvin. Kei a dingin kidah um um ahitai. Khucha lo ho jong hi na bang na ngailu pouvin, sum ahilou le, nangmo hina ding bou na kivet uvin. Gamsung jong na kihouto uvin, sum muna ding ahipou le, apha nai na kiti uvin, na kikhasuh uve ti chu um, na kikhasuh uvin. Hichun gamtheng kapeh ho na subuh gam tauve ti, kani le ibol ho jong tia sei jing na, imchat ding ham pouvin. Ahi chu Pathen in phatthei iboh hen na kiti kit uvin, kei a kona phatthei ahipoi. Hichu natoh gao chu natu nachate chung uva ahung lhung e. Tuhin hiche hi kave ngam poi. Agao mang atam val tai na namsung uva. Ti hi gahtah a haosa ho jong thupi anei. Gamsung sutheng uvin. Gamsung a keiman kakoi nei ve. Na khucha ga ho hi atahsa keu lou, alhagao chunga jong mopohna kapeh nei ve. Alhagao jong na ngailut tha diu ahi. Tah le gam kapeh ho hi, gamtheng kapeh ho hi, na suhbuh lou diu ahi ti thupi kate. Hicheng sese ahin, tah le agom tah a sei dinga chu mipi ho jong eihoupiu chu ipi ham tile, nahouna Pathen u kei khat kahi. Nangho abung abung in na kikhen talouvin, na kingailu thei tapouvin, nahoupau Pathen kei khat kahin, tunia nangho jong lungkhat na put diu kingailu tah a, keima na Pathen u ngailut Pathen kahi, na kingailut diu, na kilungkhat diu, lungkhat na put diu, ti hi inampi uva dinga thupi kouna Pathen in eineipiu chu. Tuhin thudoh aban a ni che ve pai kit utin, chulai a kadoh nom chu, chi nampi a dinga agao mi kikhomna nati uvin na, chi GMFDI muna, eiti a jong ani kija khalou, niseh in na off day ni umlouvin, pung 10 lah pat in akipan uvin nilhah lang pung 1 lang chan hi kikhopna, GMFDI muna nanei jing jing uvin na. Chi hi itia kipan a chi hi nikho ijat chia na, tuni chan a hi chi jom jing thei in nalai ham ti hin thil chin na nan bol kit lou ni. Pathen in na gamsung u na namsung uva Satan natohna, muthim natohna, hiche ho salvahna dinga kilungtoh tah a taokhomna nanei diu, taona mei nati khom diu ti thupi anei hi, August 31, 2023 a hung kipan in hiche taokhomna hi. Pathen jal in hiche hi Pathen mapuina, Pathen thupi mong mong hiti photchetna chu tuni chan gei in tang louvin kiche thei nahi. Pathen pang lou hita vang chu hapta khat jong kiche jou lou mai thei na. Hichan gei hi August 31, 2023 a pat a tuni nikho chan gei hi tang lou a. Ni 832. Ni 8 le. Ni 32. Ni 32 lhin ni tuni nikho. Chi aban hi che be ding ham ahilou le, ipi ti na kigong uvam tia nan sei bou hi thei nalai um le. Iti chan che ding ham ti jong keiho mihing hina, eiho decision kila thei dih lou. Pathen in aphatai, ahilou le hiti chan taovin ati tah a hi. Thanom tah a chimtih neilou a niseh a hi. Taokhomna panpi la jing ahi. Aban le thudoh ani che be pai kit tin, chulai a kajah dan hi, sir sei nang hi, every Saturday hi free counseling class nanei jing jing e ti jong akihen tulai a chun a. Chi counseling hi ipi tin nabol a ahilou le, mi ijat tabang in phatchompi nanei tam tia nan seidoh pe kit tin. Kipa me. Counseling hi akhoh pen tah, Pathen in lhagao mang khohsah ding thu nasatah a tu chunga hi eiphonpeh u ahin. Chule galsung meimei ti talou a, ministry in taona kibukim lou ho jong hi counseling ana kibolpeh jing. Chule adeh a taona hung ho hi apengthah lou uva le Satan in kichepna nei jing kei diu. Ajeh le khamna thei henlang thil chom chom a lamvai ding tampi ho hi select kabol ji hon a gal masanga pat a chi monthly ham weekly ham ana kibol ji hin. Tu gal sunga hi athah beh a every week Saturday seh a hi counseling hi kahin chepi uvin ahile. Tu last Saturday chu vel 115 lhinna hi Pathen jal in. Vel 100 le vel 15 lhinna lolhing tah in kachai thei uvin. Chule hichea hi counseling khatvei kibol a hi mihem alhompen a 60, 70. 60, 70 hi vel ni vel thum ham khat hin tin. Alhangpi a hi 100, 200, 220, 30 ti ho hi alhangpi ahin na. Hiche lah hin Pathen jal a counseling kibol jeh a kikhelna nei tampi seithei aum in. Phatchomna nei. Abang khamthei case ahin, chule adeh dia kaoboina suboi ho ahin. Phatchomna nei ho hi kisei le sei ding tam ding ahin na. I sopi pau khat sumil thei lou. Ungam, ungam kati hon in. Cha li le nga nei tan. Ajinu jong adalha ta chu. Khosung mi jong ama hi ipi ham ning kital leu alon ji koima chan heta lou. Insung mi hon jong aleng mu dau ta chu. Ipi ham alon ji bei hi la ju addict. Khamthei chu 24 hours sai ta chu abol phat na. Achanu khat jong chema sahna asat lih khel, ichan gei dinmun chu ahitai. Ahin pui uva chu bul kituh ta chu. Chena kihen ahitai. Thilha lhagao boina vop ahitai. Ahin aboipi ding jong umlou. Asopi numei khat um, ama chu ji neidoh. Kiphalam sasa a, anungsang ho koma chu, Amazon te koma hi. Phat chomkhat ahin kilah doh a, upa hi pungkal khat pungkal ni taona ahin pui chu. Kiphatlamna dim ji. A upa phat ding chu la dei. Ama la phat neilou, aboipi ding dang la umlou. Kahin hetdoh hon phat na ama chu. Phatah in ama kaumsah uvin kahin boipi uvin chena kihen ta chu. Ahung lhun a ngol ngol a kibei, min in houpi, kichai ji. Kitoupi khovah vah hin. Hitabang koima nalon ji hetlou nunga. Chulai a taona thathu a kahin boipi hon a. Counseling a, tekei cha in kahin jaosah uvin ahile. Counseling a thu ahin ngai a. Lunglut tah a thu ahin ngai chu ama hin nom asa diu, asa diu, asa diu, ni kichih sa diu, sa diu, Pathen thu chu nom asa dan chu. Ahile, achaina lang kahin phah uva, taokhomna kahin nei uva, kilhanna kahin nei lang um in, ama hi gelkhel lam in Pathen in achunga na atong. Chubanga kinepna umlou nunga chu. Mitlhi lou chut chut na taona ahin nei a, akah a, tola chapang banga kisih a, Pathen lhatdohna kicheh tah a ahin kimu chen a, naosen kang kah a mitlhi pum a kilih chu. Keinin jong kakap lha jing uvin. Ahile hiche a pat a ama hinkho kikhel le, aphatchomna, Pathen loupina kamu ipi ham, sumil theilou chu. Ahinkho hung kikhel a pengthahna nei a, chubanga min alungdon a, chubanga min atijat pa chu tua hi phasel a kile a, um bon lhing ve tan na. Ama hi khaini cha anung mom lou ahitai. Hichan geiya chu hinkho kikhelna nei pa chu. Ama chu kahin minphah thu hi mi tampi ahin na. Pathen jal a asang ajan kikhelna bang anei tai ti hi, Pathen naitohna ilolhin nau khat jong chu counseling chungchang na. Chomlam tah kahin sei nom. Kipa um lheh jingin Pathen naitohna a lolhinna thu ho jong hoiten report man tin. Tuhin aban thudoh ani che be pai kit utin. Chulai a kadoh nom chu, tu chunga hi, gasei dinga kidemna ahilouleh viral message ho jat jat circulate ani hitan social media dunga na. Chulai a kadoh masat nom ding chu hiche GMFDI hi ahilouleh, thilha ho ahilouleh Kotu Lord Shiva ti jat jat in WhatsApp message ho po a, kidemna in adim lha jingin. Chulai a kadoh nom pen chu ahile, thilha in amangthai ding ho huhdoh uvin ati nati uvem ti jong hi question kalungthim in ahung um. Madam, chulai kah hi nangin hilchetna nabol thei. Achun iti a jong lhagao mang khut nati lou ding ahin na. Tuna Pathen na itiu chu, athilha toh chun kidou ahi. Thilhan damun a puilut dinga mite aboipi, eihon vangam a puilut dia kiboipi. Hiche vangam a puilut go ho chu Pathen na kiti a. Hiche damun a mi puilut go pa chu thilha kiti hi chu o. Ahile tuna eiho tahsan chate in iboipiu chu, mi jouse Pathen kom lhung hen ti chu, Pathen natong a iboipiu ahin na. Hiche lhagao mang ihuh a iboipi laiya, thilha ahilouleh thilhan, thilha ho ahi tiu le, mi a thilhan eiho da, Pathen kom ilhun ding la nom lou a, thilpha la dei lou a. Hiti chu thilha chun lhagao mang huhdoh iti ati thei dan na. Hiti chu jou ahitan, ama engset mana, thangset mana, ahilouleh khat in atoh chu, han in hang in ti sanga, hiche chu tahsa lunggel sang ho, tahsa lunggel pu hon asei. Lhagao mi hon sei thei ponte. Ken jong nang hiti chu nan sei thei pong kati. Na, jukham jing pang ko thilha ho kiti thei lou chu. Akham vanga chu thilha ho hilou chu. Thudoh ni chi be pai kit u ti. Chulai a kan doh, continue, kan doh pai kit nom man chu hile. Chulai GMFDI hi ahung lengdoh tai na, ahung khangtou lheh tai. Chi ahung khangtou lheh tai, worker jong ahung tam thim tai na. Chulai a ka doh nom pen chu GMFDI mun a kimangcha lhacha ho hin na, lhalo na pi hon am, ahilou le lhalo nei vam tiang hi, nan don kit thei hon diam? In jong kinei lou a, kon ta. Ati bukim lou 40 ho jong, sponsor mi khat kana sei jing in na, tuni jong mi vannoi in amu de hin. A sponsor mong mong a, ti bukim lou ho ana ngai lou, ana sponsor chu Pa Thangkhomang kiti pa hin na, lhakhat a 1000 khat ana pe. Adang chun mi jouse ni kithopi na hijongle, ka dam sunga tia ana kiti ma ana bol chu ama bou ahi nalai. Lhakhat a 1000 sponsor kanei uvin. Chule lo kiti chu vana na, Manbei a kamu chu Manbei a kahop bou ahin lo, tahsa lo chu ken jong kanei pon, katoh khompi hon jong khatcha ana nei pon. Tuchung in GMFDI mun hi nasatah in, koi ho ti di ha khat in na. Asuhminset nom ham ahilou le circulation aphalou lam tah in, social media a hung viral in na. Sadhu khat, sangkhol ni kia pai. Hichepa toh hin, GMFDI mun lim hi mun tina ani khat toh in na. Chuho toh hin kitho uva, ahilou le thilha jat jat ahung in, hiche circulation hi, hiche Shiv Sena te toh jong hin nangho hin na, relation anei uve ti thu a hi, picture ho hung viral chungchang a hi nangin ipi ti donbutna napeh thei hon dem? Shiv Sena te jong chu eiho India gamsunga na, Hindustan a dinga lamkai khat natong khat hiu chu la hi. Eiho India gamsunga na jat le nam India gam puna mi khat kiloikhom khat hiuvin tin na. Shiv Sena ho chu amaho toh eiho itoh khom a, inkong sokhom na diu lampi jong um kasa pon. Koi ho khu Shiv Sena ho ham jong kei dih dih helou. Hichu ipi ham kachang tah jong kahe dih pon. Hiche va lim hin vai, lim hin sem khu kagel khel u le gal kipat ding la IBMC founder pan ahin sem chu hiti ahin na. Hiche chu abol son son, abol son son u ahin. Mistress India, Nagaland nu hi na. Ama hi toh Miss Manipur hi, Hindu ho lah jong hi, aphana phau chu amu ahi, thilpha bol um chu. Anath ashram kiti ho na, genthei chaga kithopi ding, sandal jong abu lou, keng keu a vah ding na, amaho khun. Hitia thilpha bol nom mong mong um chu amaho lah jong khu. Amaho jong chun ahou a Pathen u lunglhaina ding khu na atoh chu, tunai ho Pathen hou ten thilpha ibol tabang bang uva hi na. Hiche va hi kahet khel lou, hiche Mistress India nu hin, anaonu hi Naga ho hi a. Anaonu hi chulai a ana dam hi chu, town hung kimansah. Ahile, amaho hi, umdan chu Nagaland, Manipur, phaidung ahilou le, Sangam mun hoilai lai villa hung dan u chu. Ahung nauva hi, kanaonu jong hi, ana damna mun chu, mi cholbai ho jong aumin, kanaonu damna mun chu ata, hiche Naga nu chun hung kilhon jeh uva chu, abon uva ahin kijot lutpi. Keiho jingkah a kana nang the thu koi hung ding kahet lou piu. Kanaonu nana taopi hon chu kei nao hi, kei Mistress India kahin, ama hi Miss Manipur ahi, natan nungah khat ama chu hung hon a, hiche kol ho toh chu hung kilhon uve. Hiche va chun leitol a khun ading uvin, hiche nu chun Naga nu chun, hiche hung lim kikap piu te, lim kikap ding ham nanop uvam atin, min lim ga kikap te ti chu kida thei lou chu. Pathen mina kasei sum jong cheng khat cha ipi tau le Pathen in ahe, imacha cha keiho kithopina sum imacha pia hung ahi. Hiche ashram dunga, chaga homna dunga na, dinga von apoh ho chu jing tah a vo, anung nang jong nahup hih ta. Alin thei khu, packet ni packet thum ahin pouvin. Oja pu jing jong acheng thei pon ken na kasei in. Nachoina ding mun ma chun choi uvin, hiche lai mi cholbai hon cheng thei pon te che katin. Sum cheng khat jong adalha pouvin, imacha cha kithopina anei pouvin, amin u jong kahe pouvin koi jong. Ta, a banner la koi pi ti ho mo kita jong ho min jing jong ken kahet lou ahin na. Hiche chu mi ahung a lim kilau te, min nadamna uva mi cholbai ho kavet nom ati le, nakhon a sangkhon a sana ta noro thei lou chu. Hindustan mi ki chu le jong. Na, hiche chu ka chu bu ni ho jong hung chu la. Nam dan chu kati mi achi chom chom mi mun tina min Mitchol bai ho chu lungset na avet nom a hung ahi. Hiche chu ipi ama kasei chu me. Asei hon jong tunin gel u hen kati chu na. Pathen mi khat ahi a, Bible sim a lhing jing Pathen ho khat kiti chun jou asei a, asem thu a, hiche chu tahtah tabang a media a viral sa chu aki-oina dem kati chu. Koi hijongle. Hiche chu Pathen khut na kei vang kakoi a mai jong kama pon na. Ahile amaho toh chun relation jong kanei pon, amaho chun makhai jong eidalhah pi pon Pathen mina kasei. Ken kakou jong kakou pon. Hung uva, ti Bukim le ho, lung ase tave, ti uva, lima kikap piu la pha jeng ipi ase ma. Ti chu kei gel ahi. Amaho te imacha relation imacha cha kanei pon. Chulai kah chu hoiten hilchetna nanpen. Tua, allegation jat jat kibolna chungchang a, hilchetna nanpen. Tuhin thudoh aban in iche be pai kit utin, chulai mun hi lhagao bu ahilou le, thilha vop iti diu ham, eipao a chu ngai behseh hih jeng na. Thilha vop ahilou le, kaose bol iti diu ham, chulai mun hi, akiha janna pen mun ahitai na. Tuni jong chu kahung lhun uva pat a kangana mai mai u jong chu pung 3 sung beh hi mai thei hin na. Kihon jong chim dia kaning a. Thilha kimat teng phat lou ti chu na. Chu chungchang a kadoh nom chu hile, chulai hi, lunggel khat kanei na, masa chu kani tong tai. Ga kisei mai hen lang hile, kaose ho hi na, apengthah thei dem tiang hi na answer kit thei hon dem. Kaose chu thilha chu ti pengthah. Thilha chu khat chu kao kiti chu na lhagao thenglou ta chu lhagao khat chu. Chu mo pengthah thei lou. Amo ni ho tabang a chu um thei na. Bang a mo hi pengthah thei lou. Amo hi leiset mihem lim a mu bana. Aban le allegation kamu kit jong chu, kaose umpoi, thilha umpoi, abol thu hi kiti ho chungchang jong hi themkhat, nan belap thei diam na. Ana ho chu in i kou a na. Hung nauvin, hung uvin kiti hilou hintin. Mi akho helou a hung kipulut loi. Apum a asam jong um talou a, nal lha hung kipulut loi. Oi chan chan a pa insunga e che le le loi na. Ala kho helou loi, aham theilou loi, amu theilou loi. Iti hung ki report jou ta dam tam va. Asom aja, asang asang hita chu na. Hichu chu hung ting le, ei zero kahi chu, mihing kihi chu na le. Pathen chun achate bei a na toh thei. Thilhan jong mihing bei a na toh thei. Hiche thilha chun koi chu atarget na eng bol ham tile mihing ho chu eng bol. Hiche mihing ho asuboi ho chu koi mina dam dam tile Nazareth Jesu mina bou dam. Achu ei chu zero kihi in, Pathen lhacha ihi jeh uva chu, Pathen ei ngansena kin chu kitong a, kitaopi a, kitham a, hicha chu amaho dam hi chu. Asudam jong Pathen, ei ngansi jong Pathen. Hichu Pathen natoh ahi. Mihing in kijudge thei lou ahi. Kibol thu thei lou ahi. Tuhin thudoh aban in iche be kit utin, ipi jeh a na, Laimun hi mi tampin allegation jat jat nabol khum uva, GM FDI mun hi thilha kihouna mun ahi ati thei hon ti chungchang jong hi. Injo a chu themkhat nan tet jat min na. Chi chungchang hi ipi jeh pen ta thilha kihouna mun ahi kiti thei jing nam na. Sei lou ahi. Second in ni chu na, eiho a dinga, Pathen gal len pen kihouna mun ahi kiti thei chu. Themkhat hilchetna nan bol thei hon diam. Example hoi pen chu, Jesu chu Nazareth khoa ana peng chu na. Thilha ho anodoh a, mitcho a, vai ho adamsah a chu. Nazareth kho mite chun Jesu chu ipi ti akou a. Beelzebul lengpa ti chu. Hichu amahon mi ana suhdam kha lou. Na, thil kidak ana bol thei lou. Hichan gei tahsanna chu ana nei lou jeh uva chu. Jesu ahin bol phat na chu, alung u dong in, acha thilha ho chu lungkhampi talou uva, ana ho boipi talou, asudam pa joh chu thilha ngoh chu. Ahile tuni chan a kapen a pat a inam sung uva, Christian kahung hi ni kapen thah ni a pat a, ahile pat khu kahin hetna pat a tuni chan a. Pathen lhacha khat in tunin hiche ministry tabang hi aum in, damlou ho chin, thilha vam ho doi le kau, akithat ding ho la chun ahing ding ati hi ken jong kahet lou. Mi gamdang te kana otchatna kana ka chu ken. Mi ja kikhai lih hita, tunia nung cha kikhai lih ko chu la. Aja chapang nu nahung va kamat nu chu la. Hiche nu chu mot lung te hi la. Ala tu nan pui lou le kikhai lih ta chu la. Apa na ready kibong tu ta chu. Ang Jesu min a hung doh na chu la. Hitabang chu ana um lou hi na. Hi a chu tai doi la kau thil a sanga ho imat, imat, imat nu le, a til a chu mi a go a thil a lhai a, ngol a, boi a, ahilou le, saki ahilou le, jantara mantara sung ko po va. Ahi ta chu i kijan uva na, to runga savun po i la do va ti chu. Ipi pi 7788 ta number po va mai cham se mi na kipui cha vai. Pathen loupi na ding tunin ka nam sunga hangsan tan sei. Ka hung Manipur ka hung lhun a pat a hiche hi kan tin ahi tunin. A ting jou tabang a ka kigel ahi tai. Hallelujah. Pathen ka thangvah chu. Ka dou pen le ka pohnat pen chu hi chu. Kelcha ki khat khat na taona iman uva. 777 a iman uva. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, number po i sem uva. Cross lim po i sem uva. Milim po i sem uva. Ahi cha chu kidai cha vai u ta chu i na mu hi. Dihlou chu me. Hia chu thi jong lang, hing jong lang ta, ka gam hi kan da chu ka pohnat jeh a na. Ka hina ka service a bon a ka da a kan da la tuni chan a, hiche chu ka boipi hin. Hia chu kei vang chu asei u hi, Pathen ka thangvah, ka lolhing tai pa ta ka kipah. Ajeh chu, Nazareth Jesu min a na ka toh chu Pathen jong he na min jong he chu. Ahung ngam lou, a confirm lou khat, ho jong kibang behseh lou na. A EC a na mama ta Seven Day a galut jeh chu, mi holna mai mai ham khat. Ahilou le, an ipi ham thil um chu la. Ama a sosti a le viewers ham khat, view ham khat umna di mai mai a. Mi khat ita chu, kei chu min ei het ta jeh chu ei dem le, a viewer tam hi chu kati. Adang khat kidem kha lou a, kon ipi de ti da. Thu chu kati na. Ahi a chu ama dinga jong cheng khat cheng ni amuna kahi a, a Pathen thu la sei di la nei lou a na. A video chu an sem a, mi kei video an sem a, ka la ka viewer kong khang chu. Ka lungthim a a khoh poi a na, midang sangin. 1000 2000 kimu jong le, chong la toh da tham deu hengap lou chu. Vohsa neh lou ding, vatoh neh lou ding, seh seh chu lhagao kiman thei lou chu. Ahi a chu kei in dem le mi ho khun, a, chin khun aman dem an ti uva na. A, mi ho khun vui an ti uva, ahile. Tuna support jouse khu Seven Day a nahung lut diu ahi ti le, khat cha cha nom kit hi ve ta, thu la kit ta hi ve ta. Ahi ti ti chu bou chu. Hia chu ama khu kei ei support na ka gel. Ne thima, ahi a chu lai thil hi kihou na, thil a hou thil, a thil ha kiman a ni se a na mu a, 100 hilou chu asangin eyewitness anei chu. Hoi helou vang kipulut ji a, kiman a kiho si te kai be, thil ha kai be ta min, an dalha phat le hoi a min kipa thu sei a mi ti lam lam a, hichu chu nang ga la pat na hung jong hung ngam lou. Na, phone a thil ha, thil ha na kipia pang la mo. Nahung photchetna thil ha nahung mu le pon. Ata thil hou mo mo ne nati le hung le hung hil tong o. Henu ching a ta ne, taopi ten thil hou ne hung ti ta ta. Hichu hung dam da tau han thil hou, thil han chu chu bol thei ding. Thil ha mani hi chu me thil hou hi lou. Pathen ka nam a thil ha manin na. Numei hi jong la ka chi ding ahi. Ka gat, ka cho, ka lo, ka dalha, kei ka hung bou chu, ka nam a dinga kipedoh a hung kahi bou chu. Ka hinna jouse ka dalha. Hun khat lai kei jong Pathen sangtah e tuni bou chu. Tuna zero a kam le atahbeh a khu gel uva na. Zero chu ka hina chu tuna. Hijongle. Paul in ka toh sei kham ka kitoh re ti chu kei jong ka sei di tampi ka nei chu. Hiche ho chu mihem chu angaina chu ipha min Jesu pan Beelzebul lengpa tia. Tuni chana Jesu ahipoi Juda gollhang ahipoi ati thei le ing hi chu kati. Ipi asei da diu, tang chu sanga lin in toh cheh cheh diu kati Pathen na. Ipi an sei diu tam cheh cheh diu kho lou. Ame vival kiholna nei hija. Midang a kidem kha sang kei kidem kha kha vang pha. Nupa, pau min hoiten hilchenna nan pe kit tai. Chulai hin thutoh ani che be kit utin, chi hi second lang kitan tin. Chulai a direct a allegation kani mu chu hile. Chulai a, ajipa sepai panna mun a kum 10 val na, aga umpi a, magic. Magic, ahilou le, ipi pi magic ham na, Kolte ashram nunga, ahilou le, ipi pi ham a, magic aga jil a, chi magic ajilna a kona chu nampi hi alhim ngol ahi kiti ho jong kani mu in na. Chi chungchang jong hi themkhat donbutna. Ahile, chi magic kajil ho, hichan geiya chu aga jil in an he ti ho chu, iti dan a tu chan a, media hung diu chu la, hoilai mun a kajil ham alim jong an choi diu, athu jong an choi diu. Ichan geiya hoilai lai kajil ham ti chu ahung sei kha bou. Asei dih lou na. Hichu chu blind na lunggel asei ve a. Kum 19, 19 years ka gamdang kajot na hi. Kei Pathen natong a che kahi a na. Pathen in lhagao sim jou lou tampi lhagao eimatsah chu. Na tunia IB langa natong ho jong um ve, officer ho jong, amaho jong, na chu contact thil kidang tampi. Tui lung lai jong Jesun akha tan a. Hindu hon Pathen amuna dinga na. Ahilou ta, akithopi e, ati ho, sipseina hon. Ka insunga kanei kagou jouse, Christian kahi jeh a in bulu uva, hung khet chim ni uva jong chu. Kanuiya kakidoh a tuna amahon jong Pathen hou um ta chu. Ka in hung suchim ding tia chu Christian a um ta chu. Santosh kiti pa lim jong kakoi. Christian kahi jeh a, Christian toh hon ichan gei suhden thei nei nei. Ka in a ijat hung kon u, na attack hung bol u chu. Kachang kahi vanga chu, Jesu toh kapan jeh a, hiche Pathen doudal ho mi 50, 60 hung kon ho chu abon uva, zero a kinungle, kasam jong jong atoh kha lou. Chule lhagao tampi baptize, tua IB a kasei pai ho group ma jong jao, intelligence officer pa hi, Kakching a natou jeh a tun hoilai tou tam, iloi ngai tah pau hi, anom nom in a contact thei chu. Ama hi eyewitness, ama hi mitching le khat hi, amahon ana het chu. Ichan geiya ama anu meithai nu toh chun kakitho a na. Lhagao ijat ham, kei kakipah e. Lhagao tampi kan kiman in, khatvei baptize bolna mi 30 val. Pastor pa khut na kan dalhah na. Tang Pastor Raju kiti ho, Pastor Thomas kiti ho, amaho thu hung ol lou le hung ding. Testimony hung sei ve. Pathen in mithi nasan jong kakaitho gamtang. Atahsan u ahat dan chu na. Sona Bahai kiti pa chu athisa hitan Pathen in akaitho nalai. Hichan geiya chu Pathen in gamdang a eipui ni le eiman na kasei jou lou. Haridwar UP muna blackmail ibol uva, ipui mang uva. Nata nasei ho, ahoilang magic ipi dou natin. Hindu chu jan le Pathen helou chu jan eidou vanga chu loi meithai pi khat toh keini chu kakitho hana na. Cha Canara Bank manager nu anu chu hichu chomkhat lai hung tou nu Boinu nu chu na. Ama toh chun meithai nu chun a rickshaw kakil ana sun a jana Bible study mun si mun gei na kakoi ji hana. Kichol uva kilometer 20, 30 a jan le, kalhai hona, lhagao mang kahu hona, mi Pathen kahousah. Pathen hin ho ho chu, tua jong live a ikou uva, thu iseisah thei. Na tulai phone khang hita ya na. Hoilanga amaho, hiche chu se tun umdan chu, aki a umlou dan dan chu donbut thei jong hilou chu. Iti dan a chu Pathen hou khat nahi a, na gache a Kolgam, Kolgam a Kangpokpi kikhel lou chu, Kolgam iti le mo gim nei a gel chu. Kolgam a chu na magic na gajil a, ipi a na ja doh. Pathen cha khat nahi a, magic chu ipi ding nati le, ipi dam magic kiti chu. A magic bol ho kiman a, a magic bol ho Pathen kihousah dinga kiboipi a ipi magic. Hichu chu a umlou val kisei hitan na. Ka testimony jong kasei sei jeng ahi. Lhagao mang man ding le, inam pumpi Pathen kom lhut dinga kouna chang nam mite ahi, ahi ho. Hichu ho chu kidemna chungnung pen a kisei hin. Atua YouTube, Facebook bol a, Pathen thu khohsah talou a mi min khat pan a mi dem dem ho chu, chu chu thilha doi le kau magic kiti chu ei chu chu bou chu. Ihon chu chu neilou pi ma. Koi i target khou, koi i dem khou. Koi mi modeling kihol a YouTube isem khou. Na, ihon kibol e, Jesu bou kiboipi. Adamlou inam mite Satan a thagot ho kiboipi. Lhagao mang kiboipi. Na, ijong kithaman lou, bu jong kinaman lou a. Pathen na itoh in, itoh chu Pathen le ikikah bou chu, chu chu ma ding jong hilou, hetkhel ding jong hilou. A Kolgam a chu nan chu magic na gajil a chu ipi chu, ipi hung kipur, ipi hung hoi chu na proof len choi to. Na, hoicham magic kijil lou chu hin pu vin kati. Chan gei a mu va hi a no. Ka umpi jouse Pathen kan housan. Inop le ta jong, phone ibol uva, live a ibon uva ikihou thei uve Pathen ka housah u pa na. Eimi hile, Nepali hile, Bengali hile, Himachal koi hijongle ka umpi phat phat Pathen kan housah hi kei vang. Tuhin, thudoh achaina lang ngan mano tau tin. Tunia hi, tu December sunga hi one of the most burning topic iti diu ham. Topic, akya houna pinu na. Sei pinu hi, hot topic. Ya, hot topic pinu hi. Eiho jouse, koima nei heilou diu hi ka tahsan na. Leiset khang thuchima aum khalou na. Aum khalou. 5 December, Christmas, GMFDI muna hung kimong hi, nan mong hi ti diu ham na. Chi chungchang hi themkhat, ipi jeh a 5 December chu Christmas a nahin man u ham ti hi nan sei ti hin chin na nan pi thei u ham. Henge. Chi Christmas chungchang thu hi, dih din tulai tah hi, mi jousen aboipi le hot topic. Keiho vang chu kalung u adong poi tinge. Ajeh chu tua aboipi, adih poi dih ponte ti ho jong chu kidong a jongle hiche nikho e ti sei thei ding toh in cham dih lou hi. Hiche Pathen thu, thuguh ki-im khat ahin na. Koima chan akum akhang akhang hichan ahung che vang a hi Bible a hung kimu lou. Chutah le hiti mong mong hita khochen thei le asei thei ding tuni nikho chan a hi mihing khat jong umlou ahin. Hivang pha Pathen in eiho nam mite, tahsa kanam deilhen, Israel te bang a chu lhagao vang kanam deilhen kalhen angai e. Hiche kanam deilhen nangho mite nahi tauve. Atia nam deilhen khat hina chu Pathen in ngailutna sangpi na, anam deilhen te koma chu thuguh a-im ho hi ijat ham khat iseipeh lah uva hiche nikho hi hung jao ahin. Achu hethem ho dinga kipa um tah ahin, 2024 December date 5 a Lhagao Theng vilna um ahin, chulai mun a hiche nia chu kicheh tah in aseipeh u ahin. Tuni nikho hi vannoi lhatdoh dinga mihinga kahung penna anikho chu ahi, tia ina phonpeh u ahin, hiche namelchih diu va thilpha koima kana hetsah lou, koima nam koma kana phon lou thuguh tunin kachate nangho kahetsah nahiuve, tia ina phonpeh uva. Hiche nia hung khom ho jouse chu kipah tah a, hiche chu ana kimelchih ahin. Tukum 2025 December date 4 nin jong Pathen angailutna chate hung vil kit uvin, hiche a jong hilchetna tampi eineipeh tauvin na. Hiche anikho seh hilouva, anidan phat geigei a eihilchet uva, hiche nikho hi van muna thomhaona, van mite hon, vantil ho dinga lhalal tah a keima eilhah nikho ahi. Hiche leiset a nangho dinga hachangpa kipana nikho ahin. Hia chu hiche nidan phat dihtah chu Pathen in eihetsah uva, Lhagao Theng amatah, van mite toh, vantil theng ho toh, hiche nikho le phat nidan dihtah chu mangkhom dinga jong Pathen in thupeh in anei uva, ana kimangkhom ahi. Ahung jao jousen lamdang asa. Keiho gel a kago lou lou, Pathen kamchang suhna, Pathen seijeh a kimang. Hichun jan khanglai in limna, lenkhom, lasakhomna kinei, kidang mong mong ahin. Chule la kisakhom chu ahung jao jousen ahet ding ahi. Hitabang lasakhomna anop dan pa chu ken jong kahet kha lou. Chule hiche date 25 December chu kidem a kitai mo hilouvin na. Tuchan a in jong Jesu chu apeng e ti itahsan jeh a chu, anikho chu hoichin kimang jongle khoh lou ta. Jong speaker khat kitao chu, namdan chu 30 years sunga chu Pathen thu hung kiseina hi kum heiseh a hi kiding chu speaker a kiche chu na, kingai khalou kisei chu tuni chan a hi. Ahile kum seh a speaker a kache hon a chu keinin jong koima cha kho koma hi 25 nin Jesu apeng momo e kati kha hon lou. Miching mithem hon na, Jesu pen hi iseidoh theina diuva chu nikho agonna, Emmanuel kiti soh kei chu. Ahile tunia Pathen in athu-im, thu kiselguh, thu ki-im, ina jah kha lou, ina mu kha lou, angailutna chate ahin seipeh tah jeh a chu, eigon thu, eisei thu hilou. Hiche nikho hi nan namu kavil ni, hachangpa nakipa ding ni chu ta eiseipeh phat na chu kimang hin, a 25 chu adih tapon ahilou le, man talou ding kiti hilou chu, anom nom in, dan chu, advance a lung man thei, khoh lou pi chu la, kima lou, kidem lou, kidem lou. Ahile, iman ji mong le advance Christmas ti vai, lupna bui kihon vai neo chu kipa ja lou ja na. Ahinla tuna nikho chan ahin sei phat na chu nampi in laiya lunglut tah a kimang khom ahin. Ina man pau chu Bible a 25 nin Jesu apeng e ti jong kijih lou pi chu. Lekhabu dang a jong kijih lou pi chu. Na, kihe lou pi chu mi avanga, Jesu vang chu pen hi chu, apen chu ihet lou, hiche aman ana im hi chu, vannoi mite koma na. Tuna atahsan achate ho koma aseidoh tah jeh a. Len behseh, kidang behseh ahile, ulta totna changa nei kit u tah chu. Thil jouse anikho hung lhung ding chu Pathen koma na. Hiche ni teng le chun, akim lou kim tan tin, achamkim lou sing chamkim tave ta. Atua chu ipi bana. Ei jing jong ilungdong a kiveto a keini. O, kati jat han dan dan chu. Henu, chi hemo kiti ta chu. Kisei thei ta chu la, Pakai kama kijah phat na chu. Kinel bou tam ding ahi. Kinel na ding nai sai lou. Ani kho dihtah pa chu Pathen in ngailut jo. 25 kitai to ma kimang jong hilou chu. Chule Pathen hi nikho a boi jong ti. Nikho a boi lou. Nikho jouse ama dia kibang. Tuni, chilai a, Pathen in hetsah ti chu nan sei ahile, tulai tah a hi social media, mi in ha mi na pen toh nopna, na ha man na pen u hi na, room sung in Gabriel Vantil in ne ti tabang ho khu na, mi a jat jat a sim u hin. Ahung kimu jing in, chi chungchang jong thaphat in chen nan bol. Room sunga Gabriel Vantil in ngau hilou in na. Hiche i naopa u khu Pathen in ajah. Ale tuni chana Pathen in na toh ding teng le vantil te ajah chu. Gabriel hi thusah ma, Jesu Christa pen jong chu Gabriel seina ijah chu na. Na, thu hung thahsah ji chu Pathen in. Amite ahoupi ding teng le kati na le. Hiche dinga chu, hiche Pathen ami jah i naopa u chu Gabriel vantil hung jia ama ahetsah ji chu la. Na ama sunga hung eu ji chu. Lai hi. Hiche hi ahet khen thei lou. Chulai boinau hi, tu chunga hi alima a Gabriel mong mong, ahilou le a Pathen mong mong, alima loupina toh atah a mel a mu thei a, ihung vil u nailou. O ati chu. Na, lhagao va. Lhagao va o a, o a kahung vil nai ve. Ati a chu, a o pa chu thu chu na. Thu chu hin, Pathen in thu a o a chu ihung houpi u ahi. Ale, a Gabriel mopohna chang phat le, Gabriel o thu a ama mopohna chang hung sei. Chuphat le, amipa chu, ama hetna jouse, akhohetna jouse manga. Achu kijam le khohet talou ding kakihou. Chuphat le chun, Gabriel ham, Pathen lhagao ham ti pa chu ama kona chu. Kihe ji. Kihe ji ahi a chu, ama chu. Hitobang a chu, aum phatna chu, kaga che le, ana um e, ina nge e ti chu, ahethem lou ho dinga vang chu, lungdon. Gabriel chu ti chu mi, iboipiu chu chu hitan tin le, ahi chu chiti jong chu kikha dan na. Thuchang pa chu chu poimo chu na. Akidem khel lou na mo, thu chu vang di ham, Pakai a kon ochang ham, ahilou le Satan ochang ham ti a thu a kona chu matto di chu. Matto thei ta chu. Ijona chu, atil a chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahin, thu chu Pathen ahin tia. Pathen chun thu dimset a thu kihol mo lou lai ana. Thu changa thu a um ho. Thu a um ho. Pathen thu dihtah man chang chu. Akot chilna chu na. Lai kah chu kichehna la ham. Kicheh ta chu. Amaho chun avantil mong mong chu room sunga na um a. Mu thei a. Kati chu amang Gabriel chu man pha pou. Ana nga khat na hon tia. Amaho dinga chu mu, na mum kini chu ei pa ti sei ta ma. Impossible. Ahi thei lou a gel jing u ta chu amaho dinga chu na. Lhagao va o a kavil nai ve, ati a, o ngan ti chu. Gabriel o, ahilou le, Pathen lhagao o, ti pa chu na. Pathen lhagao theng vil ding phat le Gabriel chan sol a, hiche nikho, hiche phat le hin, ikisukhom thei, ingaikhom thei na diuva chu thu ahung pe masat ji ti. Alhangpi a lhagao mi na, taona mang mi pengthah kiti chu boi lou. Hiche hung boi thei mi kiti chu, tahsa in eiho bangin um jong le. Ajeh a nasei lhagao pa chu na. Soh jong sohcha thei talou diu. Alung ahimo le mi apeu, mi atomu, aliu na. Ala hoi khat apha khat um le tha ding, asunga nao neh doh ding, adong laiya tha ding. Amani nupa, amani loicha khan ding ti ho. Adoi le kao ho chu bou chu mi alhangpi a. Chu chu ha lungkham jong kasah, ken kahet tau chu. Amang vang, akisei nom lou vang a thil jong tampi kiphachen ta chu. Amaho ta thilha chu Jesu mina kiman ahi jeh chu control ahi jeh uva chu na. Vannoi jong amu hi la. Koi a helou lam lou va. Amaho dinga chu hah hah hi chu. Ngaithara mam di hah hah di. Ahi lai dem tilou a chu pai dang um talou chu. Ma kikidam hi, kikina chu. Fight, kikidam hi chu na. Kigal lou ahi jeh chu na. Pathen ni kitohna mun jada thei kiti chu Pathen natoh ho dinga gal mi tina. Gal inei tauve Pathen natohna tia, eiho kipah ta chu. An ma thei nam lou la dihlou kihi chu. Akao doi banga kisugim a, kisugenthei teng ba lungdam diu. Ama ding hetsa. Boi, kiboi lou ta chu. Ihung kihoulim nau hi, themkhat ahung che sao thim tai. Tuhin che, tunia dinga thudoh achaina hichan chu hitan tin hijongle. Achaina pen dinga nangni le nangni koma request kahin bol nom chu tuni ikihoulim nau hi nam mipite tampi in ani vetlhah ding ahin na. Amaho hetthei dinga ahilou le message, short speech tabanga message chomcha cha nin pehpeh thei hon diam. Achaina pen a kin ka kasei nom hi, nam mipite, hiche lai mun thusoh jeh in Pathen in nampiu khohsahna ichan gei na atoh jeh in kinelbol tamna nasatah lhungin. Ahivanga tua achaina kasei nom chu ipi ham tile, nikho 832 hi taokhomna meimei a tanglouva hung kiche jou ahi. Pathen jal in, Pathen mapuina jal in. Chule hiche sunga hi Pathen lhagao vilna jong um jing ahin. Chutah le abul a pat a Pathen lhagao amatah in jong nei patep uvin ti hi ahi. Chutah le evangelist nu hin ken jong, houlhacha dang hon jong, tuchan a hethem theilou ho hi tepna kinei jing ahi. Hung uvin nang amun tah hung patep uvin. Ani den aphat noi lai imacha kisel gu pon. YouTube ma jong live a phat cha cha kilha jing ahi. Hia chu akisel gu imacha umlou. Ani kho, ani den aphat time gei gei a kipe ahi. Adeh deh in tuchan a tahsan theilou a, adeh deh a, adem a, hangsan tah a. Thilha ahi, ahilou le thilha hou nei ve, tia hangsan tah a sei ho hin. Koi hijongle Pakai lhacha kahi tia hangsan tah a hung eo ho hin. Aphat jong ahi mong mong tan, kum ni val chen hung kichepi tan. Vel jat hung khat Pathen lhagao vilna um ahitan. Hiche pat tah le khun lungset tah in, koi hijongle. Adih pon, thilha hin kei Pathen lhacha dihtah kahi. Hiche hi adih poi ti ama namsung suboi ding le, ahilou le hiche hi ima thahna diu ahi ti ho chun koi hijongle amun tah hung intin. Apat tah in hung tham intin, hung suthim intin, Pathen thu Bible amanchah a kon chun pansa hen lang, hung suthim hen. Nahi poi, kingai in. Jangkeng hung suthim hen lang, ahung suthim po po le, keihon jong katosot diu ahi. Keihon jong, hiche hung bol ngam a um a, asuhthip jou a le, ama chu adih ahi. Hinla tuchan a keima Alpha le Omega Pathen kahin, kei tailou Pathen dang aumpon, van le leiset sem kahin, nangho jong sem a, thilsem jouse sem a, ijakai a hat chungnung, laltouna chungnung tina Toupa keima kahi, tipa hi, tuchan a asuhthip umlou a le, ama sanga lenjo Pathen dang asuhthip jou umlou tina ahi. Hia chu adih poi ti ama le, lungset tah in tun jong phat um nalai, taka kadalhah lou ding ahi. Eitipi uvin, vilna um jingin, taona jong ache jom jingin, che kihouto intin, gal a kidem dem sang uvin, hung khochen ute ti hi achaina a, nam mipite koi jong tepna kanei. Kipa min ken jong na. Kei hi, mi tohse khat, mi nuiche khat jong kahin na. Cha hin kahung nui jin. Kakipana pen khat chu, tuni chan a, aja hilou, asanga simin na. Iphatchet uva, ihetchet tah uva. Na, ikipa thei uva, natia, mi hijat. Asun ajan a no atan lou a, inam miten Pathen ibel uva, ipao alunglhai tah jeh hin. Nam mite ho jouse chunga kipa thu kasei. Online hile, amun hile. Kiu kuva min taona manga na, lasa Pathen natonga thilha kiti mong mong. Yokal kasa mong mong. Totna lah a jong asangpen tabang a kagel chu kanuija chu. Nang kan vet ding thinthang thilha, thilha nou, thilha hou kan ti ding u gel tang u. A nang i chun thilha, oi cham thilha chu nahou chu. Thilha hou chu itabang ham jong ihet nailou pau chu na. Thilha hou chu itabang hija Pathen hou itabang ham tiu hekhen theilou a. Ipi ham miching tah tabang a, thupi tah tah kihoulim a. Amin inuisat ham, inuisat ham jong helou a, angol penpen ho hi, ichate ho jong hi taopi u hitin na. Chule, janin jong kahoulim in kalhisoh leu nan. Pathen in mihing ahechen le aphachen, ajou jou nupi khat toh kachuti kikoi a kakah lhon a kalal hi chu. Shillong a pat a hin dal na. Phone a dam hi chu. Phone a hung jao hilou na. Damna pi na chu dam ta. Khamthei neh ho jong, doctor pa thusei chu angai a, angol ta. Lhagao tahsa kadamna mun lho lut nge ta, hung chu kakikoi uva kajingkah, koi pu ta kihou thum chu umdan chu kati na. Alhingset nai tai. Na le, tua da alhingset in. Tuni chan a tom ngai ta a. Phone hita ta, live ta ta, amun hita ta, panla jouse chunga kakipah e. Pathen phatthei boh uvin tin, thutah, thulhem chu, alheh khat ni hung lhung dei jeh chun ngah lal pou hitin. Elisha te, Elijah te Pathen chu tuna i Pathen u ahi. Abraham Pathen jong chu tuna i Pathen u ahi. Daniel Pathen jong chu tuna i Pathen u ahi chu. Tuna keini hina natong ding le keini hina, keini lunggel bol hi ham hina na. Chin hulam chu ka control jou lou mai thei. Tuna hi, eisolpa hon, eisempa hon, ineu Nazareth Jesu soh akihi jeh a chu. Sohpa, sohnu chu, asoh, aneipan anu ma tohsah abolsah ding jeh a chu na. Tuna chi hi, puna po tan na hekhen them u hitin. Hitabanga mihing khat vea thilha, thilha ti thei ho chu. Na joker na sah lom nui, nuijat nom bou chu me. Thilha nu ho, thilha ho. Enge, ai chu ho chun. Enge tua pha pa hi test an nian sei di chu ama jong. Hi tung kah chu nam ta na. Hilai ana do chu. Thilha, thilha tiu le, thilha um kaisan. Kadamna mun a ta, ta ding kal a nga la lo ta chu, adam sisi tin le langa phat um thei ta lo di pia. Mipin phat aman thei lo di ta chu tam val na. La ko keini koma ko kipa thong seng, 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 seng yang ta chu. Hiti chu. Keini jong kakipa lhon jeh a chu mipi ho kavailhah nom chu na, nunao chapang tampi abang alung op kai jeh a, min thilha, thilha, ti ve ti la, thilha chu itobang ham, thilha kai hon le hung man hon tobang, Pathen cha nei le. I hung no ta keini jong chu, thilha kai le hung no no ta ko keini jong. Ti ta na kaluchang cha kho nong koi ngam lou ham na. Chu chu het khan di ta chu me, ma lou ding. Lungkhat tah a pan ilai tao khom jing uva. I nam u hi pah banga alunna dinga Satan gal hi ijo diu hi pan khom ding. I pah lou va. I nam pumpi pan khom diu. Khat jong kidalha lou a Pathen gam ilhun got diu ahi ti chu. Nam mite kavailhahna nom a. Kipa ume, tuni topic chu, Evangelist Nu Chinkholam le Evangelist Golang Thanglinsei hin. Tuni kho, i hung kihoulimnau topic chu hile, GM i hung vilnau chungchanga, seihil khomna ti topic mongcha i hung kihoulimnau hichan chu hitan tin, hihil khomna ve jouse, avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e.